During the pandemic, Yamaha Motor Solutions Corporation Limited Xiamen in East China's Fujian province still managed to do several major investments in China. The Japanese company's general manager is confident about the Chinese market. 我们利用这个期间的话，面向未来做了很多的投资。整个新冠期间的话，我们研发了很多新的软件，比如说研发数字化领域里面的 PDM、PLM 软件，生产数字化里面的生产管理系统、全面质量管理系统，那等等，我们研发了很多的这样的东西，并且这些东西在长三角的汽车行业、设备装备行业、电子行业等等都被很多的用户所采用，所以我们业务3年的话都是连续实现了增长。在政府的推进下面，很重视企业的数字化转型。那我们在这个方面来说的话，具有独特的优势，所以我们在这个方面找到赛道，应该是非常好的。因为中国的话也在加速的进入这个老龄化时代，那日本的话在这个方面走在前面，所以我们在如何活用老年人，在老龄化时代里面如何把研发经济这个做起来的时候呢，我们也在进行各种各样的探索。在这个方面，我觉得我们应该是可以为中国的话带来一些有益的参考的案例的。Yamaha Motor Solutions Corporation Limited Xiamen is a global research and development center for Yamaha Motor. Its business covers more than 10 countries and regions, including China and Japan.